Le moment qui change tout. Il y a des phrases qui ne peuvent pas être reprises. Même avec des excuses. Même avec le temps. Elle tombe dans une pièce, et plus rien ne respire pareil. C'était l'anniversaire de ma mère. Une table dressée avec soin. Des verres déjà pleins. Des sourires prêts à être photographiés. Et puis, au milieu d'un silence mal placé, quelqu'un a dit. Tu n'aurais jamais dû naître. La phrase n'était pas criée. Elle n'était même pas dite avec colère. Mais la table entière a figé. Et à cet instant-là, j'ai compris que certaines familles ne blessent pas par accident, elles révèlent ce qu'elles ont toujours pensé. Une fête soigneusement mise en scène. Ma mère aimait les anniversaires parfaits. Les nappes repassées. Les plats servis à l'heure. Les conversations contrôlées. Ce jour-là, j'étais arrivée un peu en avance pour aider. Comme toujours. Elle m'a regardé brièvement, puis a ajusté un bouquet sans répondre à mon bonjour. Rien de nouveau. Dans notre famille, le silence faisait partie du décor. Les invités sont arrivés. Les compliments ont circulé. Les souvenirs ont été racontés, toujours les mêmes, toujours sans moi. Je souriais. Je faisais ce que j'avais appris à faire depuis l'enfance, ne pas déranger. La place invisible. J'ai grandi en comprenant très tôt que j'étais différente. Pas rejetée officiellement. Juste jamais choisie. Ma sœur recevait l'attention. Mon frère recevait l'indulgence. Et moi, je recevais les remarques déguisées en humour. Tu es sensible. Tu prends tout trop à cœur. À force, on apprend à douter de sa propre douleur. À l'anniversaire de ma mère, je me suis assise à ma place habituelle. Toujours la même chaise. Toujours le même angle mort. J'étais là. Mais jamais vraiment incluse. La phrase qui tombe. Le gâteau venait d'être servi. Les bougies encore allumées. Quelqu'un a fait une remarque sur le passé. Une anecdote que je ne reconnaissais pas. J'ai corrigé doucement. Une phrase. Juste une. Et c'est là que c'est arrivé. Ma mère a levé les yeux vers moi, sans sourire, sans hésitation. Et elle a dit. Franchement, tu n'aurais jamais dû naître. Les couverts se sont arrêtés en plein air. Quelqu'un a ri nerveusement. Puis plus rien. Le silence n'était pas choqué. Il était complice. Personne n'a dit, ça suffit. Personne n'a protesté. La table entière a figé. Et moi aussi. Ce que le silence dit. On dit que les mots blessent. Mais ce sont souvent les silences qui confirment. Personne n'a défendu. Personne n'a recadré. Certains ont baissé les yeux. D'autres ont continué à manger. Comme si la phrase avait été déplacée, mais pas fausse. Je n'ai pas pleuré. Je n'ai pas répondu. À cet instant précis, j'ai compris que ce n'était pas une explosion émotionnelle. C'était une vérité qui attendait une occasion. Et cette occasion, c'était moi qui osais exister à table. Ce qui s'est brisé. Je suis restée jusqu'à la fin du repas. Pas par respect. Par lucidité. Je voulais voir jusqu'où irait leur confort sans moi. On a parlé de vacances. De projets. De banalités. Comme si rien ne s'était passé. Mais quelque chose s'était définitivement brisé. Pas mon cœur. Pas encore. C'est l'illusion qui est tombée. L'idée que si j'étais assez gentille, assez discrète, assez patiente, je finirais par être aimée. Le départ. Quand je me suis levée pour partir, ma mère n'a rien dit. Elle n'a pas essayé de rattraper la phrase. Elle n'a pas expliqué. Parce qu'elle n'avait rien à corriger. Sur le pas de la porte, quelqu'un a murmuré, elle ne le pensait pas vraiment. Mais personne ne dit ce genre de choses par hasard. Je suis sortie. Et cette fois, je n'ai pas regardé derrière moi. Conclusion message aux spectateurs. Si quelqu'un t'a déjà dit que tu n'aurais jamais dû exister, sache ceci. Ce n'est jamais un fait. C'est un aveu. L'aveu de leur incapacité à aimer sans contrôler. Sans hiérarchie. Sans condition. Tu n'es pas né par erreur. Tu es né dans une famille qui n'a jamais appris à aimer autrement que par la domination. Et parfois, le plus grand acte de survie,
c'est de se lever de table et de ne plus jamais s'excuser d'être en vie.